Wah, bangkha bole borok. Susto swabhabik tongo hinwi sadi ta. Chwng kaisa last jaga tongmani nai di, tak bwswk wngkha na ulo. Mo hwnkhe 24 Ramchandra Ghat, 3130 polling station number. O jaga tini vote kaham khe choli tongo. Kunu gunugul kwrwi, ekdom chwrai chwrai khe chini borok rok simi vote khlaiwi tongo. Nai tongnai lukurok chini 24 Ramchandra Ghat 3130 polling center o kaham vote no choli tongo Isu Sardar school o. Village ni koyekta kok no chwngno kisa sai khwnarwdi, vote o bahai kunu kaham da choli khe na hamya da choli khe, abono twi kisa swngna muchungkha. Nini porichoi chwng sagradi. Ani porichoi to Tipra Mothani kaisa ungoni block sodosyo. Hwnkhe ani mung khe Subhu Debbarma. Hai chini 24 nong Ramchandra Ghat ni chini Isa Sardar vote center chini Tuihaching ADC village o. Chwng 24, 30, 31 ni je vote casting je chwng nai naimani motamuti prai 14, 15 ni bisingo chini vote casting wng tongo motamuti. Aswkno hambai. Hambai. 24 Ramchandra Ghat ni bisingo Paglabari Tuihaching ni 30, 31 polling casting o kunu gunugul rok da tong? Gunugul to kwrwi tak porjonto, motamuti to chini Tuihaching ADC village o motamuti kaham no choli tongo. Motamuti susto no choli tongo, vote to kaham kwrwngno tak porjonto rilai tongo. Hwnkhe tei aaj porjonto iko kunu gunugul kwrwi, kaham no. Hambai.